Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Կը շնորհաւորեմ ձեր նոր տարին, կը շնորհաւորեմ մեր ծնունդը, որ ունեցանք, Քրիստոսի ծնունդը տօնեցինք ամսուն 6-ին, եւ ինծի համար ալ ուրախութիւն է, որ երեկ մեր 40-ամեակը տօնեցինք Թերիին հետ միասին, մեր ընտանիքով միասին, 40 տարիներ առաջ Տէրը որ մեզի իրարու մէկ ըրաւ, եւ Տէրոջը շնորհքն է, որ այս օրը կրնայինք տօնել եւ հասանք 40-րդ տարին, փառքը Տէրոջը միայն։ Եւ այս տարի, երբ որ Եսայա 26-րդ գլուխը առի եւ ըսի, որ ասիկա, Տէր, կ'ուզեմ, որ այս տարուան համար այս համարը ես ընդունիմ քեզմէ, եւ ամէն ատեն միտքս բեր, Տէր, քանի որ շատ ժամանակներ ունեցայ, որ խաղաղութիւնս կը կորսնցնէի, եւ 26-րդ գլուխ Եսայա մարգարէին գիրքէն եւ երրորդ համարը, որ շատ կը սիրեմ, եւ ասիկա երրորդ եւ չորրորդ համարները գրեցի եւ ըսի, որ ասիկա 2026-ի 26-րդ գլուխ Տէրոջմէ պիտի առնեմ։ Եւ երբ որ կը կարդայի, կ'ըսէ. «Հաստատ միտքը կատարեալ խաղաղութեան մէջ կը պահես, վասն զի քեզի կը յուսայ։ Յաւիտեան Տէրոջը յուսացէք, քանզի Տէր Եհովա յաւիտենական վէմ է, յաւիտենական վէմ է»։ Այդ բառը ինծի համար մի քանի օր է շատ զարմանալիօրէն նոր, նոր եկաւ, յաւիտենական, մեր Հայրը, Տէր Աստուած, յաւիտենական Հայր է։ Այո, 2025-ը ետեւ ձգեցինք, վերջացաւ, երէկուան օրը եւ վերջացաւ, բայց Տէրը յաւիտեանս Տէր է, այսօր, երէկ եւ յաւիտեան։ Երբ որ կարդացի յաւիտենական Տէր է, եւ ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ, որ յաւիտենական ուրախութիւնով քեզ պիտի լեցնէ, յաւիտենական զօրութիւն պիտի տայ քեզի, քեզի համար յաւիտենական վէմ է, եւ անշուշտ Յովհաննու 3:16, որ շատ լաւ գիտենք այդ համարը, որ կ'ըսէ. «Վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ»։ Անոր համար է, որ մեր յոյսը կը նորոգուի, որ մեր սիրելիները, որ մեզմէ առաջ գացին, այո, շատ դժուար ժամանակներ կ'ունենանք, կու լանք, մինչեւ այսօր շատ անգամ մօրաքոյրիս համար սիրտս վեր կ'ելլէ, որ ինքը չի կայ այս աշխարհի մէջ, մեզի հետ չի կայ այլեւս, բայց ինքը յաւիտենականութեան կեանքը շարունակեց, հոստեղէն սկսաւ։ Երբ որ ընդունեց Տէր Յիսուս Քրիստոսը, երբ որ հաւատաց իրեն, եւ Տէր Յիսուս իրեն յաւիտենական կեանք տուաւ, Աստուած յաւիտենական կեանք տուաւ, այդ կեանքը հոստեղէն կը սկսի։ Ինչու համար ինքը յաւիտենական Աստուած է, քանի որ երբ որ կը կարդանք Եսայա 9-րդ գլուխին մէջ, իր անուններէն մէկ հատը անիկա էր, երբ որ կ'ըսէ Եսայա 9:6. «Վասն զի մեզի մանուկ մը ծնաւ, մեզի որդի մը տրուեցաւ, եւ իշխանութիւնը անոր ուսին վրայ պիտի ըլլայ։ Անոր անունը պիտի կոչուի Սքանչելի, Խորհրդակից, Հզօր Աստուած, Յաւիտենականութեան Հայր, Խաղաղութեան Իշխան»։ Ինքն է յաւիտենականութեան Հայրը։ Եւ այդ յաւիտենականութեան Հայրը քեզի եւ ինծի յաւիտենական կեանք տուեր է, երբ որ զինքը ընդունինք, այդ յաւիտենական կեանքը կը սկսի մեր մէջ, եւ անոր համար երբեք պիտի չի մեռնինք։ Այո, մեր մարմինները, եթէ հոս մեռնինք, մարմիններն են, որ կը մեռնին եւ կը դնենք հողին մէջ, բայց մեր հոգիները յաւիտենական պիտի ապրին Տէրոջը ներկայութեան մէջ, եւ այդ մարմինները, կ'ըսէ, որ երբ որ Յիսուս ետ պիտի գայ, մենք ալ պիտի առնուինք երկինքի կամ վեր պիտի առնուինք իրեն հետ, այդ գերեզմանները պիտի բացուին, եւ անոնք, որ Տէրոջմով ննջեր են, ոչ բոլորը, անոնք, որ Տէրոջմով ննջեր են, պիտի առնուին, եւ նոյն ատեն մեր մարմինները պիտի փոխուի։ Յիսուս Քրիստոս այդ յարութեան մարմինով, երբ որ ետ եկաւ, եւ կ'ուրախանամ, քանի որ ըսաւ Թովմասի. «Եկուր, նայիր իմ ձեռքերս, եկուր, նայիր իմ կողս, դիր ձեռքդ»։ Այո, ըսաւ, որ ես մարմին եմ, հոգին, ըսաւ, մարմին չունի, բայց մեզի ցուցուց, որ այդ յաւիտենական մարմինը, որ մենք օր մը պիտի ունենանք, մեր յոյսը այդ է, որ պիտի ապրինք յաւիտեանս յաւիտենից Տէրոջը հետ։ Եւ Եսայիա 40, 31-րդ գլուխը, երբ որ երեկ մեր 40-ամեակն էր, ուզեցի որ 40-րդ գլուխը կարդամ, քանի որ, այո, շատ մեծ բան մըն էր, 40 ինծի յիշեցուց Իսրայէլի ժողովուրդը, երբ որ եկան եւ Քանանու երկիր պիտի մտնէին, եկան եւ ճիշդ այնտեղը 40 տարիներ այդ անապատին մէջը շատերը մեռան, ելան Եգիպտոսէն, բայց չմտան Քանանու երկիրը, բայց ասոնք եկան եւ Մովսէս 40 տարի դիմացաւ եւ ինքն ալ չմտաւ, քանի որ Տէրը ըսաւ իրեն. «Պիտի չմտնես, որովհետեւ այդ ժայռին ես ըսի որ դուն խօսիր, բայց դուն ժայռին զարկիր քու գաւազանովդ»։ Եւ զարմանալիօրէն, բայց մնացածը որ մտան, ճիշդ 40 տարի էր։ Մեզի կը զգացնէ որ ինչ շուտ կ'անցնի 40 տարիները։ Այո, երբ որ պզտիկ էինք, շատ երկար կը տեւէր օրերը, երկար կը տեւէր տարիները, բայց հիմա կը նայինք ետեւ, ահա 20, 25 գնաց։ Եւ շատ ուրախութեան, այո, ես շատ ուրախութեան օրեր ունեցայ, շատ տխրութեան օրեր ունեցայ, բայց բոլորն ալ ետեւ ձգելով նոր տարին Տէրոջմով պիտի սկսինք։ Եւ Եսայիա 40-րդ գլուխ, 28-րդ համարը կ'ըսէ. «Միթէ չգիտցա՞ր կամ չլսեցի՞ր, որ յաւիտենական Աստուածը Եհովա, երկրի ծայրերուն ստեղծիչը, չի յոգնիր ու չի թուլնար, անոր իմաստութիւնը չի քննուիր։ Անիկա է յոգնածին ուժ տուողը, կարողութիւն չունեցողին շատ զօրութիւն հասցնողը։ Երիտասարդները անգամ պիտի յոգնին ու թուլնան, եւ ընտիր կտրիճները բոլորովին պիտի իյնան, բայց Տէրոջը ապաւինողներուն, Տէրոջը ապաւինողներուն, Տէրոջը վստահողներուն, Տէրոջը յարողներուն, անոնք որ կը վազեն Տէրոջը իրենց ամէն վայրկեաններուն մէջ, կ'ըսեմ. «Տէր, ես քեզի շատ պէտք ունիմ, այսօր քեզի պէտք ունիմ երէկուընէն աւելի։ Տէր, օգնէ ինծի, Տէր, գրկէ զիս, Տէր, բռնէ զիս, Տէր, ինծի հետ եղիր»։ Այդ Տէրոջը ապաւինողներուն ուժը պիտի նորոգուի, եւ անոնք արծիւներու պէս թեւերով պիտի վեր ելլեն, պիտի վազեն ու չթուլնան, պիտի քալեն ու չյոգնին։ Անգամ եւս կ'ըսէ որ չես լսած, 28-րդ համար մինչեւ 31-րդ համարն է, այո, շատ կը սիրեմ, 28-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, ու որ յաւիտենական Աստուածը Եհովա, յաւիտենական Աստուածը Եհովա, այսպէս Աստուած մը ունինք մենք եւ կրնանք այս նոր տարին իր ձեռքերու մէջ դնել։ Երգ մը միտքս եկաւ այսօր եւ մտիկ կ'ընէի եղբայրութեան եկեղեցիին տիկինները, որ կ'երգէին այս երգը, եւ մենք ալ, երբ որ նոր տարին սկսանք, եղբօրս տունը, մամաս ալ, որ ինքն ալ մտիկ ըրաւ բանով, FaceTime-ով, իրեն ալ միասին ուզեց, որ այս երգը երգենք, եւ այս երգը երգեցինք, 269, կ'ըսէ. «Հայր մեր, այժմ կը նուիրենք նոր տարին քեզի, ինչ որ դուն բաշխես գիտենք, այն է միշտ բարի։ Հոս վիճակ մը մնայուն, զերծ ամէն ցաւէ, չենք խնդրեր այլ քու անուն, Հայր, փառաւորէ։ Ո կարող է միտք մանկան բախտը սահմանել, խորհուրդով իր ապագան հօրմէ լաւ ընտրել։ Յաւէտ բարիքներդ անհուն հարկ է միտք բերել, եւ ցնծմամբ քու սուրբ անուն, Հայր, փառաւորել»։ Եւ երրորդ համարը. «Տէր, թէ որ մեզի մնան այժմու պարգեւներ, եւ կամ երկինքէն տեղան նոր օրհնութիւններ, եւ ինչ ալ այս նոր տարին մեզի ընծայէ, քու անունդ պաշտելի, Հայր, փառաւորէ»։ Այո, Տէր, ինչ որ գայ այս տարի, օգնէ որ ամէն բանի մէջ քեզ փառաւորենք, քու անունդ փառաւորենք, քեզի կանչենք, քեզի վազենք, քեզմէ խնդրենք, դուն ուզեցիր որ մենք գանք քեզի, բոլոր յոգնած, բեռնաւորուածներ, եւ դուն մեզի պիտի տաս այդ հանգիստը, որ միայն քու մէջդ է, Տէր։ Եւ դուն յաւիտենական հայր կոչուեցար, յաւիտենական հայր ես դուն, ով Տէր Յիսուս, եւ մեզի կու տաս յաւիտենական կեանք։ Այդ յաւիտենական կեանքը դուն պարգեւէ այդ ամէն անձի, որ կ'ըսէ որ այո, ես կ'ընդունիմ Յիսուս Քրիստոսը իմ սրտիս մէջ, կը հաւատամ իրեն, եւ այդ խաչին վրայ որ մեռար իրենց համար, Տէր, այդ փրկութիւնը որ բերիր մեզի համար, Տէր, կ'ընդունինք եւ քեզ օգնէ որ ամէն բանի մէջ քեզ փառաւորենք այս տարին։ Եւ քեզմով սկսինք այս տարին, ամէն մէկ քայլ, Տէր, Յիսուս Քրիստոս, քու պատուական անունովդ կը խնդրեմ, ամէն եւ ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։